Servez le Seigneur avec joie. Celebrate him with joy. Et allégresse. And grace. Dans sa présence. In his presence. Tu célèbres qui? Who are you Tu es en celebrating? train de célébrer Jésus. Have a witch into your house. Ce n'est pas que tu as les sorciers dans ta maison. You don't have to. Tu n'as pas besoin To have a witch into your house. d'avoir un sorcier dans ta maison. Or an enemy into your house. Et tout ton ennemi dans la For maison them to destroy you. pour te détruire. They just need something to connect you. Ils ont besoin de quelque chose de se connecter dans As l'autel. long as your belongings on the altar, Comme tu es dans l'autel, something has to start speaking. l'autel peut parler. And then whenever it starts speaking, Et quand ça va commencer à they parler, can call your name and summon you. et on commence à appeler ton And nom. whether you will appear, Et tu vas and they t'apparaître. will say, On va dire, Papa, what's your name? quel est ton nom? Serge, Serge. à partir d'aujourd'hui, Il parle from you today. will never go forward. Tu peux parler de l'homme. And Papa Serge, not you, but your name. But you are sleeping. Toi, tu es en train You are de... sleeping. Tu es dehors. Instead of waking up Au lieu de te réveiller and pray, et prier, while you are sleeping. toi, tu dors. Why am I telling you this? Pourquoi je te dis ça? Because the devil Parce que le diable has a strategy a des stratégies of planning. pour He's planifier. a mastermind. Il est le maître de pensée pour He planifier. doesn't need to kill you today. Il n'a pas besoin de te tuer. Il n'a pas besoin de te détruire aujourd'hui. That one day Mais il connaît un he'll jour. touch you. Il va But t'attraper. glory be to God. Gloire à Dieu. That it's not going to happen to you. Ça ne peut pas Because he's not able to touch you. Because the Bible tells you the one that is inside of you Celui qui est en moi, is greater and better il est than grand the one that wants to kill you. par rapport à celui qui vient te The devil tuer. is very strategic. Le diable est He stratégique. has to plan. Et il a les plans. In the book of Genesis chapter 1, Dans le livre the de Bible Genèse, shows us la Bible nous dit the value of planning. la valeur de la The planification. Bible simply says, La Bible a don't ce... start planning on how to create everything. Le plan de Dieu, c'était pour créer toutes choses. No, God was planning now. He's planning. Le plan de Dieu, And he's planning. il a And he planifié. says, Il a dit, I need this to be like this. je veux que ça soit There ici. will be a moon. Il y aura la lune, il y aura les But soleils. one will shine at night and one will shine during the day. Et l'un va éclairer les And jours even though et la there is a nuit. moon Même ici, la in lune the sky, dans les I cieux, need to put stars. et je peux mettre des étoiles. They don't just come overnight. Il It ne takes a very seulement la nuit. specific planning. Et il a un plan And when spécifique. God was planning, Quand Dieu the devil was planifié, also planning le diable aussi on planifie how to destroy. comment détruire. Genesis chapter 1. Genèse 1. The Bible simply La says, Bible est simplement and dit, God started creating. He created everything. il a créé toutes choses. And he got to the point. Et il est And he says, il dit, I have created the waters. j'ai I have created the heavens. créé la I terre have entière. created the earth. J'ai créé la And terre. then he said, there's no rain. Il n'y a pas de But I pluie. confess Et je suis en train that de there will be confesser grass qu'il va on the avoir ground. And through this grass, à I partir de command you l'herbe, je to commande give birth. que ta donne la naissance. Et que I tu come sois to realize j'ai réalisé one revelation. la révélation. Everything that God has Toutes les created, choses que Dieu a He créées. has commanded Il a things. commandé ces choses. Be fruitful. Pour être And at all the time, et tout le temps, always be fruitful. et ça sera If productif. only humans C'est seulement les when I hommes. ask you, be fruitful, and you are saying, ah, Papa, Et tu dis, papa, qu'est-ce que je peux faire? À donner des capitaux. Je ne suis pas passé à l'école. Je n'ai pas fait ça. Est-ce que être productif, c'est seulement l'argent ou bien le business? It is the gift that God has given you. It is the Le children. clé que Dieu t'a donné, It is the marriage that God has c'est given le mariage que Dieu t'a you. The donné. womb that has given you the planning. Et je parviens à The le plan. devil is also planning Le diable on planifie how to destroy you. comment te détruire aussi. But God is so merciful. Mais Dieu est And même. He says this, Il a dit, I am not going to let the devil win. je ne peux pas permettre que le diable But I'm puisse. going to make sure Je me vais that I faire give you, sûr that I give you, que je t'ai donné, I give you je t'ai donné authority. Make l'autorité. sure that you are not defeated. On ne peut pas When être, we read the tu ne book of seras John jamais chapter détruit. 10. John chapter 10. Jean 10, Chapter 10, verse 10. Jean 10, And the Bible simply says this. la Bible And dit, the thief does not come le diable, le voleur ne vient que except to steal,
you. Le diable ne viendra pour He doesn't t'apprêter. want to come and tell you how beautiful you look. Il ne viendra pas pour te dire que tu es belle. Of what God has taught you. Il va venir pour compliquer That's ce why I que started to tell you, you need to have a promise of God. c'est pourquoi je t'ai dit que tu If dois avoir la you promesse know de the Dieu. promise of God, Si tu connais la promesse de Dieu, you can remind Him. tu vas The le one that told rappeler. me Dis-moi, that I'm not going to die. est-ce que tu ne m'as pas dit que je ne mourrai pas? Why do I have this sickness? Pourquoi j'ai cette maladie? Why do I have this sickness? Pourquoi j'ai cette maladie? Because you told me that this is the temple of the Holy Tu Ghost. ne m'as Why do I pas have dit this que sickness? ça c'est le temple du Saint-Esprit. Why do I feel hungry? Pourquoi You say by the Jehovah Jireh. tu es You say the Jehovah Qui est Jehovah Jireh. Why Jireh? am I lacking? Pourquoi je There is a promise upon your life. Parce qu'il y a la And there is promesse. the planning of the devil. Il y a le plan I du diable want to destroy the promise of pour God. détruire les promesses de Because Dieu. the devil come Parce que le diable to vient steal, pour voler. kill, Pour tuer. and to destroy. Et détruire. But the Bible simply Mais la Bible says, est simplement Jesus came Jésus to vient do the opposite. To give you life. Not the life of today, but the life of eternal. It doesn't matter if your name is on the altar and they've already signed. Until this month, at the end of this month, you will die. I decree and I declare, you will not die. But you will live for the goodness of God. The first sign that you see that your life is under control and under attack. Le premier signe que tu peux voir, c'est c'est contrôlé You see et the entrer devil en attaque. is after your finances, your Et ministry, vous verrez que le diable est après ta finance, ton mariage, your relationship, ta relation. your health. You wake up in the morning Tu te réveilles le matin and your head is just hurting. et la tête te bat. And you are closing your hands. Et tu fermes les bras. I say, Tu dis, these are the things of my family. God forbid. et les choses de la famille, Oh, it runs into my family. ce qui s'est passé dans ma It famille. runs into my family. I've come to disappoint you. Je suis venu Nothing te that décevoir. runs into your family that will follow you. Le monde de la famille va te suivre. If truly God is your father, Si réellement tu es ton whatever père, your father is fighting, tout ce que you je should dis not pour moi, fight for that. Because you are the child of God. Whatever your father did not defeat, tout ce que ton you should be père able to defeat it. Because you know Jesus. parce que The Bible says this. La Bible dit, In the book of Luke, He has given us authority il nous a donné le to temps trample over the serpent and the de scorpion. marcher sur les You have the serpents. power and the authority. Vous avez le pouvoir No de weapon formed against you Et shall ever prosper. Tout arme He formée will contre dwell in the toi ne secret place of the prospérera Most High. Shall we dwell where? It doesn't matter. Ça lève If les rires. your name is on the altar, as long as you know how to open your mouth and speak against it, Comme tu connais, ouvris ta bouche pour speak parler. against it. Parle contre You ça. go to the doctor Tu vas chez le and docteur. they say, Serge, we see that you have something in your body. Je vois quelque chose dans And ton you as ventre. the Holy Ghost feel. Et le Saint-Esprit, Well, tu es rempli de Saint-Esprit. I know my father runs in my family. Je connais que mon père était dans ma famille. Fighting a cancer. Mon père died with cancer. And then fighting a diabetes. Another one with diabetes. Another one it was only the with sickness. That is why All of us, tout le we are monde, just like that. nous sommes comme ça. So what can I do? Qu'est-ce que je peux faire? Let me tell you. Laisse-moi te dire. Be like me. Sois comme I moi. know my God. Je connais mon Dieu. I know my God. I know my God. He has told me He is able to do exceedingly abundantly above and beyond what I could think or ask in the He says, even though I walk into the valley of let me go number 2. Alors, dans le deuxième point, Consistence of failure and problems le problème that consistant occurs into your environment. qui provient de ton So environnement. you must always understanding Tu dois comprendre. that your life is under attack because you have the glory of God upon you. Ta vie est attaquée parce que tu es sous contrôle de la gloire That de the Dieu. devil come look for, Et ce que le diable est en train de chercher, if he comes look for you, quand il vient te chercher, it's because there is something in your life c'est parce qu'il y a quelque chose dans ta that he vie needs. et qu'il a So besoin. instead of you Au lieu que of holding your hand de fermer les mains and you are just eating, et tu écoutes,
Yes. Stand up in the evening and you are saying Mettez-vous debout. and you are saying this. Et tu dis, I do not care je if ne my husband has just lost the job. si I do mon, not mon, care si mon, in my kitchen. si mon mari a perdu le travail ou There is quoi, no food. If the kitchen is no food, même si dans la cuisine il n'y a pas de I don't nourriture, care if my children are not going to school. et mes enfants ne partent pas à I l'école, don't care if my marriage is under attack. même si mon mariage est But en one thing I know, ce que je sais, I can speak in tongues. je peux parler And you start saying now, et je peux parler to the mesa. Demons that is possessing my husband, that is trying to take the happiness of my husband. I decree and I declare, let the glory of God start shining upon this world. Oh, there's been nothing food in my house, but I know He is the Jehovah Jireh. If He's able to provide food in the desert, I am the desert one. He provides for me. Even though everything looks, I know I trust you. I trust you. I je te trust you. connais I et je mets ma confiance en toi. trust you. Je mets ma I confiance en toi. trust you. Je mets ma confiance en toi. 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 J'ai confiance en toi. J'ai confiance en toi. Bible says, La Bible dit, this man called Abraham, cet homme he appelé Abraham, waited for a long time. il a attendu pour He waited. il a attendu. He waited Il a attendu for Isaac. pour Isaac. And the moment Isaac came, Quand Isaac est venu, he says, il a dit, everything is okay. toute chose est bon. God says, Dieu a dit, God says, Dieu a dit, the same child that I've given you, le même enfant que je t'ai donné, give me on the altar. donne-moi ça sur l'autel. And he says, okay. Il a dit oui. But he says this, Il a dit he said this, ceci. if I argue with the source, Si je peux, no. If I argue, si je peux combattre, trusted you et j'ai mis ma confiance en toi, before avant when I built an altar of asking you que for je help. puisse ouvrir ou bien opérer l'autel. But whenever I use that altar, Tout ce que je peux utiliser l'autel, no, when quand je vais utiliser l'autel, lorsque je vais utiliser l'autel, j'ai utilisé l'autel pour demander la bénédiction que tu m'as donnée. when I build the altar to build the blessing that you Gave gave me me, Isaac. tu m'as donné Isaac. Then he says, you know what? Et tu as Let dit, me just do what I need to do. laisse-moi faire ce que je peux faire. And then he says, Isaac, let's go. Il a dit à Isaac, partons. 3 days journey. 3 jours de voyage. 3 days. 3 jours. 3 days. 3 jours. Let me stop there. Je In vais the New Testament, dans le Nouveau Testament. Jesus says, Jésus a dit, I will destroy this temple. je vais détruire ce temple. After 3 days, Et en 3 I jours, will rebuild it. je le rebâtirai. 3 days journey. 3 jours du They voyage. came to the place. Ils sont arrivés là. And Isaac asked the father, Isaac a demandé, the wood and everything that we nous have. avons le But where is the fait. sacrifice? Où est le sacrifice? And the same person Et la même who personne, was in a place where God asked you to comme tu es dans la place que l'Éternel t'a there will dit be d'hériter, nothing that will harm il n'y you. aura rien qui peut t'échouer. Why? Because you have the promise. Parce que tu as Because he says, where God asked him to Il be. a dit la place que l'Éternel And he lui a says, dit d'être. arrange the wood now. Et And he started to build an il altar. a rassemblé le bois et il a construit l'autel. J'aimerais te dire, That whenever he says this, tout ce- sit down here, Lord. Yes. il dit, This is the moment where God c'est le moment que Dieu has asked me to do on this altar. m'a permis que je puisse m'a dit de faire. Because your heart is not there. Ce n'est Your pas, heart is not connected to there. Dieu n'est pas connecté à God nous. wants your intimacy. God wants your intimacy. Dieu Where he can connect himself. l'intimité. Il veut te connecter lui-même. Where he can connect himself to. Pour qu'il te connecte. Just like this as an example. Et je te donne le I micro. can speak Je peux parler and this microphone dans ces can micros. transmit my voice. Je vais transmettre Through the mon speakers voix here. dans If les... we can shut down the speakers, Quand on peut fermer you les... cannot hear my voice through the On speakers. ne peut pas écouter ma voix. But I can still speak. Mais je peux continuer à But the only way dans tout that you can ça. hear me very well Mais tu it peux is if I have the speakers même si that is connected to this mic. on met une. If we turn it off, Et en ce moment, God is waiting Dieu t'attend for the action.
de l'action. It's waiting for the action. Il attend l'action. It's waiting for the action. Il attend l'action. There is wood. Il y a, There is your prayer on this altar. il y a ta prière sur There l'autel. is your sickness on this altar. Il y a la maladie There is dans your l'autel. marriage on this Il y a altar. ton mariage dans There is l'autel. your combat de la famille on this altar. Il y a des fois ton Le géant combat de la famille on this altar. le géant de la famille de cet hôtel. Makambo sa famille est à la hôtel oyo. Toute chose de la famille est sur l'autel. Praying. You be praying. Tu priais. Oh somebody. Tu as prié. Oh somebody. Tu as beaucoup Oh prié. lady. Tu as prié, Oh pleuré. la question à la question. Tu t'es posé des questions. God is waiting. Mais Dieu t'attend. He's asking me, do you really trust me? Et il a dit, est-ce que tu as confiance en moi? Do you really trust me? Est-ce que tu as And he confiance? goes up. And he's asking himself, Il commence is à... it really God? Est-ce que c'est Is it Dieu? really God? Est-ce que c'est... Let me release Isaac. Laisse-moi And he went like this. Quand il fait ça, Before he hit the child, avant que ça puisse and they heard the l'enfant, voice. il a écouté Abraham, Abraham. stop. Stop. This is the first time that an altar starts speaking now. L'autel a parlé. It is speaking now. Il a commencé à It is parler. speaking now. Il a parlé. It didn't speak death. Il a, au lieu de parler It de la didn't mort, speak death. il n'a pas parlé de la But it mort. started speaking Il life. a parlé de la vie. But at the same time, Et au même moment, Abraham was shaking. Abraham tremblait. He was like, okay, was it really God that told me to come and offer my Est-ce que son? c'est réellement le Père And the Holy Ghost, et le Saint-Esprit? let us make us men Créons in l'homme our likeness. à notre And when semblance. he says this, the second part, Il a parlé ça de l'autre. let them Qu'il soit, have dominion. qu'il ait la domination sur la terre. So if you are crying, Si tu cries, tu plais. Oh oui, we die nous mourrons. all the time. But the Bible simply says this. La Bible simplement dit Let them have dominion on qu'il ait la domination sur toutes choses sur la terre. Not Serge have dominion on him. No. Serge ne peut pas avoir domination sur l'homme, That sur la was terre. the birth of prayer, and also that was the time where God is giving us all C'est la naissance de la prière et que Dieu est en train de nous donner l'opportunité de construire l'autel de la prière. Build, to destroy, to scatter, and to make sure Pour that we détruire destroy every altar that is speaking tout against autel qui est mon méchant, whether your Isaac, que ton Isaac could also be a misery. peut être ta misère dans le futur. Why? Et tu dis pourquoi? Imagine that God gives you a child. Est-ce que c'est Dieu qui t'a donné l'enfant? Imagine-toi que Dieu te donne l'enfant. Just imagine God gives you a child. And then the same child. Et le même enfant, he start bringing you to the hospital. Je déclare, Starting today, à partir d'aujourd'hui, your child ton enfant will never be a cause of your problem anymore. I reverse it in the mighty name of Jesus. Your children cet enfant, will show the glory of God upon you. Your children will be the blessing of your destiny. In the mighty name of Jesus. And then Isaac says this. Isaac a dit, Oh, so that's the lamb. ça That's the lamb. c'est l'agneau. That's the place where we are going to C'est sacrifice. la place que nous allons They sacrifier. sacrifice Et sacrifier. and they go down. Et ils sont descendus. The plan of the devil Le plan du diable, was scattered. c'est déjà coupé. C'est coupé. And then we go now to the New Testament. Et nous allons dans le Nouveau Testament. Give me Matthew 17:33. Donne-moi Matthieu 17, The sacrifice that was denied. 23. 17. Tu es qui? Tu te prends pour qui? Tu te prends pour qui? Tu te prends pour qui? So you so kanisa ke tokangi papa na yo. You think that we are your father, your We grandfather. kill them. Nous avons le The nom prayer of 2 minutes is going to do something. et toi, la prière de 2 minutes. Et le moment là, les gens se It's not dispersent. the attack an altar that is older than you without a retaliation. C'est lui qui critique. No. Tu ne peux pas attaquer un hôtel You cannot fight the altar that is older than you qui est un chef par rapport à toi. without expecting a retaliation. Ça va. Sans que conséquence Let's go for him. Tu ne peux pas être en train de faire la bomie. You cannot say I kill, I destroy. I kill, I And then destroy. you go home and you say, Quand tu pars à la maison, tu donnes. On va commencer à te taper. they will chase you.
On va te chasser, on va te manipuler. Do many bad things. Ils vont faire beaucoup de choses. When you destroy an altar, Quand tu détruis un hôtel, you have to build another one. tu dois aussi construire l'autre. For you to speak better things. Pour que tu puisses parler des bonnes choses. Whenever the people came in the morning, Quand les gens sont venus, on est en train de l'oppresser, de le tourmenter. Mais l'opposition the father of the same guy comes et le père de la même personne est you venu. say this altar is great. Tu dis que vous disiez que cet hôtel est grand, Let that God que c'est Dieu for himself. puisse combattre pour lui-même. If he's great Si and il powerful, est grand, why is he not fighting for himself? s'il est grand, pourquoi il ne combat pas It's pour not lui-même? showing you. This is what it's showing you. C'est ce qui te montre. It's showing you that Il te montre. when the Bible simply says in the book of Isaiah, La Bible dit dans le livre d'Ésaïe, no weapon, simplement ça fait dire, you will see an altar that is speaking against you. tu verras l'autel qui parle contre And you toi, have the authority to break it. mais tu as l'autorité de le briser. According to Luke 10:19. Luc 10, I've 19, given you authority to trample over the serpent and the je vous ai scorpion. donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les I scorpions. decree and I declare Je déclare et je déclare et décret anything that represents the serpent and the scorpion into your life. la chose le puissant de Jésus. And then whenever you destroy it, it says build a new altar. Comme tu es en train de construire It says un build a hôtel, new altar. construire un autre hôtel. And then you build a new altar. Et il a construit un And that hôtel. altar started speaking better. Et cet hôtel a commencé à parler And de then bonnes choses. Jesus came on the Et Golgotha. Jésus est venu à And Golgotha. then whenever you're on Golgotha, Quand il était à Golgotha, and then they started, maltraité. it is on the cross. Il était à la croix. It is on the cross. Il est à la croix. It's looking down. Il est regardé. It's looking down. Il est regardé. What the people were doing Et c'est que les gens was trying to put pensaient. shame on our Messiah. C'était la honte They pour were notre trying to Messie. say that God does not exist. Il disait que Dieu They were n'existe trying pas. to show us that He's not going to resurrect after 3 days. Il nous faisait They voir were que trying Jésus ne to pouvait pas se erase révéler à toi. Genesis. They were trying to erase what Genesis represented. Ils sont en train de nous révéler That ce Isaac que was on the Genèse a dit. altar. Quand Isaac était à l'autel, And then the sacrifice was rejected. et le sacrifice a été And the rejeté. lamb was replaced. Et l'agneau a été remplacé. And then it was symbolized what was going to happen in the New Ça Testament. symbolise ce qui pouvait se passer dans le Nouveau Testament. Golgotha is an altar. Le Golgotha, c'est l'autel. Golgotha is an altar. Golgotha, c'est l'autel. Why is it an altar? Pourquoi c'est l'autel? Because blood was shed. Parce que le sang était coulé. Blood was coming down. Le sang coulait. And then he cried. He lied, Il a crié, Élie, My Élie, father, lama my father, sabachthani. why did you forsake me? Mon père, My pourquoi show m'as-tu you abandonné? go on the altar here. Si tu construis l'autel, And you come over here every day. tu viens à tout moment, And then you cry to God. tu cries à Dieu. Father, where are you? Père, où es-tu? Where are you? Où es-tu? This battle I cannot take it anymore. Cette partie, je I ne peux pas cannot prendre. take it anymore. Je ne peux pas le The prendre. thief has come by day. The thief has come by day. Les voleurs sont venus le They jour. came by night. Ils viennent la nuit. They have stolen everything. Ils ont volé I tout. feel like killing myself. Et je me The sens same comme thing my ceci. father went through. La chose que mon père est It passé, is the same thing I'm going through as et well. c'est la même chose que j'ai passé. My name is on the altar Et mon nom est sur l'autel of death. de la mort. If I go to sleep, Father, Si je pars dormir, I want to speak today. j'aimerais que I mean, I want to speak que today. mon hôtel parle. Father, where are you? Père, où es-tu? Where are you? Où es-tu? I can't take this anymore. Je ne peux pas prendre ça. Because if you don't come to my rescue, Tu viens pas me I sécuriser. cannot survive another Je day. ne peux pas Where servir. are you? Tu es où? Where are Tu you? es où, The Seigneur? plan of the devil Le plan du diable is to dismantle me. pour me I dire, have a garment of shame already, Father. j'ai les habits No de one honte. likes me anymore. Et tu ne peux pas. Everybody's talking about me. Il y a des gens qui I parlent. can't even afford to feed my own Je family. ne peux pas couper. I can't even go to the hospital Je parle. without the doctor saying something is wrong with you. Même si My father is in the hospital. mon père est dans My le. mother is in the hospital. Elle est dans le. My children are going mad. Mais si je viens aussi See me possessing me with my sword. des filles comme Where ça. are you, my father? Où es-tu, mon père? Where are you? Où es-tu? Golgotha says this. Golgotha dit, And the moments come to the end. le moment, And Jesus says, Jésus a dit, blood has spilled down. le sang coulé, Everything has spilled down.
toutes choses s'étaient écoulées. When the blood is coming down. Les sang coulés. The sacrifice that God Les sacrifices que Dieu rejected in the Old Testament. a rejetés dans On l'autel. the same spot C'est la même in the place New Testament. dans le Nouveau Testament. God is about to receive that sacrifice. Jésus a accepté ces And he sacrifices. says, Il a dit, Emmanuel, Emmanuel, le Dieu parmi nous. God among us. Dieu parmi nous. God among men. Dieu But parmi the nous. altar had to be resurrected. Et l'autel, quand il est When everybody ressuscité, has to see. et tout le monde était capable de voir. To see. Et tout le monde a besoin de voir ton God autel. is about to speak. Il est prêt de parler. In the altar of Golgotha. Please pray the prayer. Take your right hand and put on your rakute lebaka. Mets ta main sur la tête. Repeat after me. Répète après moi. In the mighty name of Jesus. Au nom puissant de Jésus. The crown of my head, Depuis le plan de the mes sole of my feet. jusqu'au chevet de ma tête. Father, manifest yourself in fire. Manifeste-toi. Father, manifest yourself in Père, fire. manifeste-toi. Father, manifest yourself in Père, fire. manifeste-toi. Father, manifest yourself in Père, fire. manifeste-toi. Father, manifest yourself in fire. Manifest yourself in fire. Manifest yourself in fire. Manifest yourself. Manifest yourself. Manifest. That trouble is I saw. Problème où on a moni. Et les sakayo All the time. chaque fois. And you're asking why. Et nous tournons à la question pourquoi. Today is the day. Mais les un jour. If you ever see me again, Ce que jour au monde a une source. just Pour qu'on témoigner. accept your hand to Amen. receive Zoyango. the desire Le désir. of your heart. Ya motema na. The same way Anna cried, Ndenge ana lelaki. and she got 45. Amen. The next time you see me, Jour au monde les sources. not prematurely, Amen. not prematurely, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Repeat after me. You repeat after me. I receive my deliverance, my miracle, everything that has been said about me. I believe it. In the next 7 days, Friday you will be here. Le vendredi, on aura beaucoup assez de temps We're gonna have so much time et on va beaucoup prier. and we're gonna pray a lot. Amen. Amen. J'aimerais